Is Karbiang long angkang pialong matijong achiklo laki kangthir achiklo pu hokponsi Jisu Kristo aphan ke kroi asong atumpen along pre-Christmas amen pen ningkarong kachipi ponalong car bike pachejeng ponsi ningarong kachipi ponabirta long pon Kevangji matijong ni phai ingkora phorni arni ke themate Christmas ke talonani nangkate bok hedajok Amithang amondoli alongsi kero kar cholapen ningarong jipi ponji pusi berta ripon long lasi labangso berta kemi anutin la penabang putin atum Jisu Kristo phan ke kroi asong ke do an denomination kaprek ke do kokajok chingrum petpen ke talon ponji aphan katora ke do kok ji apotsi labangso pre-Christmas ajameka bang pemanlo athe labangso ke jok abirta kemi laki abang putin aphan talu Lapusonsi Kichengsi Matijong ni Pai Isiani Dipholong United Christian Forum mate UCF Atumpen Joycing Daloy Auditorium Hall Dipholong Pre-Christmas Talon Ponsi Ningarong Chipi Ponlo Lason Taksi Dipo Hidisajir Japra Langsolong Chithe Alangjing Online Service Lapen Karbiang Long Alo Kaprek Adimalong Labangso Pre-Christmas Adamek Talon Ponsi Ningarong kachipi ponabirta riptun long. Lapen pinangan adi malong abangki kitalon ponji aphan kachisik dobom buta birta nang palit. Kang thirache klomati matijong ni phai ingkora phorni laki Jisu Kristo amhang ke thek arni aphansi arni ke thepu hokdam lo. Bible kang thiralong ke tokpon ningkan suri hini aprang Bethlehem arong sopialong Jisu amhang nang theklo. Labang so birthe long moni tatuma phan ke pajok jia bang birthe nang kahachia ni phan si arni ke the mate Christmas bu ke kroyara datum hokdam lo Bokajan benanante dang Karbiang long life